Kedam tang jang mini phai kre hini ben kre pliar ni thoma pharman kulia rong pathua khlamalong kapaman pon bangso ingdeng pho lokhimon aron amai pialong lokhimon hini dowan longre amai pen chepatir piponsi mesen pen pajut pon labangso radama pi kapaman pon along ki ongdung lokhimon aphan ki kroi araratum ki ongdung atum chetong dun renti Maya long manpeng alohia tumpen lamthe ki jaipon ke lokhimon aronalong guru eke thana lama tengpen ke claim ke dam ke do ke thak lapen ki chuk ka chepang thir ek nang jalam the phuthak je than chimun padopon Bangso Maya long alohi sarpo manpen lokhimon sangha maiphu boloram phangcho phapangjang alohi lokhimon sangha dunmai phu dhansing terang lapen manis singnar saiphu gongchunbang birentimong dowan lokhimon sangha klembang phu bangphi lapen dowan longria mai tin ke ja lapen kethe gedinga tum chetong dun nangletum karbeng long lai khaphan nilitum hini dowan longria mai pen radamai pi ki binangkok lake nilitum akurusar nang ke than kosom si lokhimon aron along ke do ke thak lapen ke cho ke jun ke klem ke dam nang gima lahai aron atang isiwet aron atang ke paching ri peja phansi nilitum hini longri dowan longri amai pen sita kabori ponsi pini nilitum tarik kre hini pen chenglok pini tarik kre plian radamai pi pedo ponlo nilitum ladak ke cho ke jun ke do ke dam ke choklem cho dam lapen ke do ke thak ai hui apu thak se nilitum che than pon Dilai ben bijoy rongpi karbeng long lai